Նահանջումին արժանացած քայլերից գոհարած, երբ որ մարդությանը դրախտից զրկեց կինը, այդ վաղ չգնահատուաւ Աստծո տուածի գինը։ Մարդը մարդուն Աստուած էլ կլներ, եթե իհարկե ինքը իդեալական ըլներ։ Մարդիկ տիեզերքի էքսպերիմենտի հաբեր են, նման են իրար մի բանով, որ սաղ իրարից տարբեր են։ Մեկի խօսքը թանկ ա, ոմանցն էլ էժան, ոնց որ ծառի պտուղներն են մշակուած կամ էլ խուժան։ Խօսքը կամուրջ ա, տակից էլ հոսում ա միտքը, ընես ճիշտ տեղ պտի ընտրես էդ կամուրջի դիրքը, որ չավերուի հանկարծ մտքերիդ մեծ հոսանքից ու փրկի գոնե մարդկանց վտանգից, փորձանքից։ Անգին կլինի մարդ, մարդկայնութիւնդ, երբ ապացուցես, որ նա կյանքում առաքելութիւնդ։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Թեման գինն ա, նենց թեմա, որ խօսալը ահագին ա դրա մասին։ Ամեն մեկը ունի քաշ, տղամարդը կամ է կինն ա, մտադաշտ ու գնդակը էլի իմն ա։ Թեման գինն ա, թե քո անցած ճամփեն լինի, դիմավորեն, թե կճամփեն էլի, քեզ հետ կախված ա, թե ինչքան ա անձիդ գինը, կենդանի թե մահացած ես ոնց լատինը։ Թեման գինն ա ամեն ինչի, քո արածը քո պատիվն ա, հլը իջի ամպերից դժվար ա դիմանալ գայթակղությանը իրերի, հարստացար դառար էժան, մի ներ ինձ, ես դաժան, ավելին, ես հիշաչար եմ, ես իմ կարիքները ստեղծում եմ, եթե չճարեմ, ու լիքը պատճառներ ունեմ, որ սենցն եմ դառը, լիքը հանճարներ, գնից եմ ճիշտը առը։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Կյանքի գինը էնքան ա, ինչքան որ մարդը կարծում ա, էժան մահով ա մեռնում, ով անիմաստ թանկացնում ա, գիտելիքը չի խօսում դեռ մարդ ըլնելու մասին, պիտի ընել էլ չի տրվում կյանքում տղասին, ասին մեծերը, չէ, կա մարդու երկու տեսակ, երկու բալով գնահատի, լաւ մարդ ու վատ մարդ, ու մէջ դուխովները քիչ են, քան թե տուզիկները, իրանք գլուխները կախ են ոնց որ կուզիկները, ամեն ինչ գին ունի, էդ գները ֆակտ ա, ձգտումները մեր կյանքի միշտ էլ աբստրակտ ա, թանկ վերաբերմունքով մարդն ա իրոք թանկը, որ անցնում ա լյուբոյ պատնեշ ոնց որ տիտան տանկը։ Կյանքը ակնթարթ ա, մինչև մահը դրոշվի, վարվի սթափ, խելացի, կողմնորոշվի, հարգանքով ասի նրան, ինչ որ այսօր չունես, կամ կոնկրետ քայլ արա, կամ փորձելով կմեռնես։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Ինչքան ա գինը մարդու, ծախուող ու չծախուող, ինչքան ա գինը խօսքի, փոխող ու փոփոխուող, ինչքան ա գինը կյանքի, ծամուելուց գերեզման, գները միշտ փոփոխվում են, եթե շատ առնողներ կան։ Καλά. Καλά, αυτός είναι και πολύ μαλάκας. Είχε ευαισθησίες, μωρέ. Έτσι και κλαίει άμα τύχει και ακούσει heavy metal ή Iron Maiden. Ψήνεται με το πρώτο και δίνει πίστη σε κάθε κουφάλα. Αλλά πού σε, άμα μυριστεί όμως τις πουστιές που του κάνουνε, γίνεται θηρίο. Εξαγριώνεται. Τραβά το κέρατο και θέλει να ξεριζώσει καρδιές και να δώσει τ' άντρα στο χέρι. Αυτός ο εαυτός μου είναι που μου κάνει τις μεγαλύτερες ζημιές. Και με κλείνει στο καβούκι μου. Και δεν γουστάρω άνθρωπο. Και εσύ, ποιον θέλεις να παρουσιάσεις στον κόσμο; Χέστηκα για τον κόσμο. Ψυχή μου είναι μια χαρά. Χέστηκα για τον κόσμο. Γιατί έμαθα επιτέλους να κάνω αυτό που θέλω εγώ. Και όχι αυτό που θέλουν οι άλλοι. Δεν γουστάρω πια να είμαι το καλό παιδί. Επειδή θα κάνω ό,τι θέλουν οι άλλοι. Και επειδή θα σέβομαι αυτούς που δεν σέβονται τίποτα. Για έβγα έξω στον δρόμο και ρώτησε τον πρώτο τυχόντα που θα συναντήσεις να σου πει τη γνώμη του για την αφεντιά σου. Και τότε θα καταλάβεις πόσο μαύρη είναι η ψυχή και τα έργα σου. Ποιον πρώτο τυχόντα να ρωτήσω, μωρέ; Ποιους να ρωτήσω; Αυτούς που πουλάνε και τη μάνα τους για μια δραχμή; Αυτούς με χίλια κρυψίματα δορεύονται σε μια θέση; Θα έρθει αργότερα. Ή εκείνους που ανάλογα με το πορτοφόλι τους μετράνε; Σκέψου γιατί τα κάνεις όλα αυτά και ποιοι σε υποκινούν, και τότε θα καταλάβεις ότι η ζωή μας έχει ανάγκη από επαναστάτες και όχι επαναστατημένους. Είμαι ο κανόνας που επιβεβαιώνει την εξαίρεση. Έχω την εντύπωση ότι εξαγοράζουν την αγανάκτησή σας για ένα φλιτζάνι καφέ. Full face. Full face. Και εμείς, ρε φίλε, να πούμε, από αντίδραση τα φοράμε αυτά. Γιατί δεν γουστάρουμε να βγαίνουμε στον δρόμο και να μοιάζουμε χίλια άτομα, κατάλαβες; Κατάλαβες; Κατάλαβες;